Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pasama kinibugog tayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga aldaw apo iti Huwebes, 14 na po ti mabilang iti bulan ti Hulyo 2022. Adoy na po ti programa Damdamag ni Berto, apo dati ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kadwa tayo ni Maki Paulino Agustin, SK Chairman, para iti panagdanggay mi apo mangidanon kadiri issues tubigos damdamag ngayon tayo pagsisinukatan manen iti kapan panunutan. Dirin sa ganap tayo apong intay diskutiren iti curriculum review gagiyem keng kamsat para kano adadapay nga sumaya atapo ti biyang ti edukasyon curriculum review upskilling po kaditay mangisursuron no upskilling no kunam ket masapul nga makita DJ abilidad wenno manayunan pa DJ abilidad da po dapat kanu nga digitoy ket mairaman iti makunko na nga education reform segon keni Senator Joel Villanueva. Siya sino nga talaga ti ayan ti problema. Iti kadibiyang digiti adalan wenno iti biyang digiti mangisuro gagiyem ken kabsat tapno no nalawaga po ket maatiw kano ti pagilyante nga Pilipinas kadigitay estudyante apo base apo kaditi nagduduman nga naaramid nga pamaneknek kari naglablabas nga tawen. Iti sabali abangir Presidente Ferdinand Edralin Marcos awang kanuna po digiti pagilasinan nga isuna ket apektado pa iti COVID-19. Iti sabalin tupay nga iti pagsasaritaan adu nga kumpanya irintero apagilyan ti awanan iti safety officers anya ti usar digiti safety officers kenapay nga italaeng nga maiparwar ti kaawan dito nga pagtrabahuan ang opisyal wenno grupo apo nga mangkita iti safety kadigitay makitrabaho ken kastapay apo pagsasaritaan ito kadadakkelan ti ginasto itay napan nga eleksyon gigiyem ken kabsat rumrumwar ani Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ken ni Vice President Sara Duterte kompera iti biya nga po digiti sabali a kandidato maibasar iti sose nga insubmitir digitoy gagayem kabsat nga mamuy dagi sumitir apo ni Presidente BBM kunana awan ni sentimo nga ginastuna gagayem ken kabsat nga personal a kwartana no diket puro donasyon wenno tulong dagitay gagayem wenno papagayam na apong dumdumngeg gagayem ken kabsat ken nagbuybuya ken deti in parwara po ti Ilocos Norte Electric Cooperative nga apelada kada tayo member consumer owners iday kalabes gagayem kabsat saan nya nagtalna apo ti kaadda digitay agrek reklamo iti nangato nga singir iti kuryente gagayem ken kabsat dapat diti digitay post apo iti biyang ti Facebook ikumperada apo ti baybayadan tayo per kilowatt hour iti inek ken kastamet ten diti karubat nga probinsya ti Iseco Ilocos Sur Electric Cooperative isu nga nakarit met tinumutibiyang nga nang sapula po ti mabalin na pakalaan tayo iti ebidensya no talaga nga nabababa ni Iseco kumpera ken ni inek gagayem ken kakabsat so digito po di rin sagana tayo nga intay pagsisinukatan ti kapan panunutan intay talantanen gagayem ken kabsat iti detoy nga aldaw iti programa tayo Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito,
makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Lavinia's Beauty Parlor, kaya't mo ka dito na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam, gaputay jaya da digit sa maganda serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para ka digit idumduma nga okasyon. Nakasagana digit nga isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, Masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagom nyo ti may empleo, makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, Barangay 22 sa Nicolas Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply, naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agraira manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad ti Lawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo
dito may iwasan talaga. Ora na niyan, nilamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ta, ginaturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga kunata mo yan, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue at dami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadahan nagurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, tuloy-tuloy po ti programa tayo nga damdamag ni Berto. Iti dito yung gundaway, ada po ti linya tayo ni Dr. Glo nga iso apo ti presidente apo digiti akin asosasyon digiti agtagikwa ka diti resorts, hotel and restaurant. Inline pa ilay nga po kaditi nangina nga bayad ti kuryente gagiyim ken kabsat kasano apo ti panang kadakkel ti epekto na iti operasyon di kiti kakastoy nga negosyo nga mabalin nga agsan ek kada tayo nukas pagarigan inga tumet di kiti nga hotel owners, restaurant owners and at the same time resort owners kada kitay charges da apo kada kitay kliyente when no customers da. Ma'am, naimbag nga Aldawyo, thank you. Iti tedyo agundaway nga makainuman da kayo iti dating Aldaw, iti programa tayo damdamag ni Berto. Naimbag nga malim mo, ma'am. Okay, ma'am, okay. So, kasano iti epekto na kada kayo nga adaan iti hotel, resort, and restaurant deti dakkel unay nga bayad ti elektrisidad iti probinsya nga Ilocos Norte nga isu iti dakkel nga parigat kadagiti umili. Iti biyang ti business sector kas kadagiti negosyo yo. Kasano ti epekto na apo Kaluya? Dito'y numutoy diyang mesa na nabutusan na presidente di aming hotel, resort, iti Ilocos Norte, bangin man di amyanan. Dito'y mataumi na nagdagdamagang kadeto'y ang aming miyembro di ang aming hotel and resort di Lawag City, ken Ilocos Norte, nuan natin banag na dito electric bill da makakikindot na ko na ako tapos siya ako ket nakikita ko mga sukin kadakkel unay dito masingir mektek nga naipanyan baby tayo na yan ket Nayat. example dito pati Rio Grande Resort kata isuman si resort tayo aya. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ang tangang nga tipo is from 5,000 plus to pagkataktel unay dito 7,000, 5,000 to 7. Ang usarak met kami dito solar mga silaw. Okay. Silaw niya ang pagtaktak solar dito ito ang konsumo ti elektrisidad. At dapat dito solar panel shower katakwa may solar panel. So, kasi lang di kapatid di makon-consume ni mga kuryente. Ngayon ka neto yung pinag-kupanet dede baro nga kita yung di Julen. Bakit na nagbalimot sa 12,000 plus ket mula. Apay na nagbalimot 12,000 ket awang nagbigas nyo. Ginitak di dilagbok na dano nagigit. Man-manumag lang mga siguro hindi ulas pinag-ulas ito magkwarto lang kinausar. So ako na, ginaon ko, hindi kwa, hindi empleyado, hindi nagtalaga, itugot na din, hindi ko hindi last month, hindi ko madedo yun. Kaya nakita lang talaga nga, nagkay unay. Kaya tingnan na, dahil na usi nga sa unay, may istas ko nga, ito na din istas ko, di
Mhm. Kung napatanong ang kitain, ganito ano, kit numaro, may tutuloy, parang binayagan eh. Oh, okay. Namuna kit, dasip lang ang itong isip, ganun ko lang kaway-way, kapay na may nagputol ako. Dahil, di na sa una, hindi nakatwag na parang na owner, i-report, yan mo din. Ako, pati isutan kit, ang gasot na rin, kumentan, di... Bayadan dan. Yes, ma'am. Yes. Close na ron, awang nagsi ang kanilang mabalit na agalan ni customer, when awang mo sa reserve, awang mo sa ako. Kastoy, sa bangko, ang itagwar na rin naglag na dede, dapat sa bayagan si Pinulan. Oo. So nga, most of us, alagin at natabangkit na bulbulan sa PAD, na ang nabayagan. Tapos, certify, kuryente man, si sumarunod. Kaya, anong rutibiyag din, anong rutibiyag pa yung kapag sa bukunang sa rutibiyag ng bukyag, alagin, tagurin kayo at damit, hindi kayo makikita mo yan sa Facebook na kitain ka ano, ipapanta ka na iyo, mas hindi ka so nga, wait and see. But what I can say, in my own opinion, probably, can we ask the next to really do something about it? At yung pantayan sa Facebook na Apela. explanation. Yeah. Okay. At the explanation na ipagagay kayo na talagang nangihinag ng kuryente, isang tayo ng bulan kasi suplakin na ano at saka supplier sa kasi napapas ni kayo mag sa Facebook. Ako, di may parikot may awang budget kasi naka-budget din sa amani. Kuryente, sweldo ni tao. Kasi ano marunong si Aramidin tayo, nung kastanto umanin, doon umay na bulan. Granting, mabayaran tayo ng tangabulan. Okay. Ikarigatan tayo mabayaran ng tangabulan. Ayan tayo lang ang magputulan. Kasi nung tumarong din sa tumabulbulan atin ko, ito nga, dahil takil unay ng problema, dahil ka na kami na at na negosyo na nga, Agosto sa kuryente. At ang moment mabalin, kinala ko sa kuryente. Okay, ma'am. Okay. From that situation, ada possibility na nga dito timang drug or mangi-post kada kayo nga tuwan nyo, di kita charges or rates kada kita resort or hotelyo, ma'am. Ano na mabalin? Kasi na may I'm speaking in my own capacity, no? Okay. Paano mabalin na ura-urada, meaning to say, on the map, may ibang we increase rate because it's electricity resource. Paano mabalin sikas po kasi at dadagigay dating ang TNT na naka-online. Oh, okay. Oo, at dadagigay Booking. Duma-duma. Paano may mabalin may iba ba na may jack up dun sa price mo na right and then without any notice yan. May mabalin may magkakalitin na tulong ng kliyente na kasi at dadagigay ahente rin ipagamit na ahente ni o yung mato di Kuryente. kasi yung mato di kuryente. Hatad, may mabalin sa puna ikatakwada na hatad may mabalin na ibaga ipasa ka dadagigay kliyente na rin. Oh, okay. Narigat din na trata rin na dahil kasi sarili ni na quality ng one, sarili ni na expense niya yan. We cannot pass on Okay. directly right away to the customer. Okay. We cannot do that. Okay, so Magandi ka nung obra etc. Okay. It's not advisable. As a management one, as a management expert, it's not advisable to do that. Okay. Ag-raise, no, ag-increase ka di price ang notice ka kay laeng. Partner, we will have an increase in room rates on August for now. But you cannot do it July Right away. Okay. No, you cannot do that. Okay. Advise But ahead of time. but i-consider nyo dito as a threat or pangta iti operasyon nyo, Ma'am Glo. Definitely. Yeah.
Okay. Because, dahil kat ano mo, balik na saan mo kaya dali. Ay, kat tutulan na nga mo. Okay. Diba? Then Atapay interest na. Okay. Then no agtultuloy nga talagang hana may gawid kasi awanti recall nagputol maki dial ni Ma'am Gloria. Okay, sandali lang. Okay, nagputol po dito linya ni Ma'am Gloria gagihim kay kabsat nga pang nang tawagan tayo. Okay, so no siya ka mga dadal no pehaan nga mabalin nga insigida nga ngato digitay resort, hotel owners together with restaurants gabuta talaga maperdida kasi ada digitay online booking gagiyem kakabsat. Okay ma'am. So if ever nga agtultuloy latta kung ayo tate mabali may karigatan nya mabayadan iti deti bulan nitoy but next month and the following months no kas magaling kasi digitay naman tayo ken ni Apo especially ni Apo Director Nick Malasig awan ti maibagahan dapay ngino kaano nga agpatingga ti panagnato ti bayadan iti kuryente. So no talaga nga agtultuloy no other choice kada kayo nga hotel and resort owners no di agi-jack up met when no mangingato tapno maka-abroad di kiti negosyo Apo Kaluya. Sandali lang. Wala naputol dito linya. Okay ma'am, sandali lang. Sandali, medyo deti linya tayo gagiyim ken kabsat iti deti gundaway. Ngamin Apo Kaluya, adjay Metro Manila. Okay ma'am. If ever nga agtultuloy, yes ma'am, if ever nga agtultuloy latta deti nga sitwasyon, hanga may gawid pa nagnato deti nga baybayadan ti elektrisidad. Ada tendensya nga kas jeti pag banagan na gadjust kayo met iti rates or presyo kari iti serbisyo yo iti resort ken iti hotel pakaramanan ti restaurant ma'am. Depende ka din sa kwali. Depende ka din sa sentiment kasi pabayanda. For me, I am not going to do that to kasjay. Okay, that's good. Okay. Bakit lang amount na ipangatong din ako nga questionin ang sapol din sa bali nga papananin ito nga. Okay. Siguro, for me, di aramide, ang sapol lang magiging mga expenses ko nga mabalik nga isaw din ko may lutibid, tatlo no di budget na mapagkabit nga item, itang iinay ko na ipagpunta kuryente. Okay. Ang one, ang best item okay. I-train ko na kita yung piyato ko na isapin ko na kita yung electric pan kasi pa nakakalabat ang electric panel Okay. isupay din yung kuryente ang makonsyuda. Haano mabalik na nung siya lang haano mabalik na basic presyo di ba di papasan o ito pag ipanako at dapat kasi na bumato mga gastos. Kasi nabayad mo naging pangalan di presyo tapos nag-invest din relasyon yung pagiging customer dati ang customer ko cliente it will take time. You give them advice several months before ma-increase na the price. Okay. Anat makunayo, parang kadigiti nga time kasi limo kay tayo iti deti epekto ti pandemya, adu digiti agaw awid nga deti ti may sa kadigiti makita nga pagabrutang kuma kadigiti loses yo during the pandemic ngem sabay met deti na ngato nga bayad ti kuryente. So parang hindi haan nya totally nga makabawi digiti cluster nga negosyo, Ma'am Glo. Well, pero definitely talaga pangikuti ang nakakaati kami na talaga kasi di natugtugaw na kung tugtugin sa malong atawin, kaya nagiti kakatwa tayo adadabay nagigihan mo ng isip siyan kasi ang dagat na I mean like difficult they are really in difficult situation na talaga Okay. baybayadan may adupay, may tax sa BIR, may permit mo,
Okay. Sweldo ti empleyado. So, being a businessman is not, it's not that very easy. Ako dahil, nagaraw, rin, adungan ti mabayadan. Okay. Na in lang, adungan ti out. Yes, ma'am. Okay. Baka na tumamay, adungan ti out. Bigat amagura ka man, ang ka man, balik tayo sa savings mo. Okay. Lugar ang panunod ka, ito nga, ano nabibigyan mo makakagawa nga ang talaga nga nag-i-reduce din siya na data maro. Mahigang ang taunay. Okay. Ma'am, thank you very much. Itinted mo akong daway nga makainuman da kayo dito nga programa, Damdamag ni Berto. Maraming salamat po. Amok nga doon kita kumikumyo dito Metro Manila, gabot ada kayo nga dito Manila, but nakikanak tigun daway nga makainuman kayo. Thank you very much po. Thank you. Alam mo yan, tumawag din lang kalupot na mabalik na i-share ang mga natin hindi mabalik na ma-share na ideas tayo. Ayan. Okay, ma'am. Thank you. Thank you. Okay, maraming salamat po. Didi apo ni Dr. Gloria Caluya, gagiyim kam sa presidente apo di kita resort owner dito south of the river ko nan sa or north of the river gagiyim kan kamsat ya. So no pa na ibagana gagiyim nga awan ti plano na nga mangingato. What about other businesses? Nga ti talaga nga source of ket dita dito elektrisidad kasla ko di kita welding shop di kita tinegosyo da ket metal gagihim kabsat agkikir lang elektrisidad ti masapulen gagihim kay kabsat so digijay nga awan ti control ani Dr. Caluya kunana narigat nga basta i-adjust mo when nagpaiso ta dapat dito online na nga panagi-reserba apo kadagiti digitoy kliyente or customers gigiyim kay kabsat sa hamit nga basta-basta naka-reserba da pa lang last month kas pagarigan then baliwam ngimmato ti rate min kaputa kastoy so masisira ka nga kuna ni Apo Caluya. It's good nga kas dia apo tinagbalin nga desisyon apo ni Apo Caluya agtagi ko apo ri may nga resort and hotel iti syudad iti Lawag. What about other? Di kita sabsabali akla pag negosyoan kasla kumaka di jay welding shop gagiyim kay kabsat hospital ken sabsabali pa kakabsat ken gagiyim kita mo yun agislo o kasla ko man ni Apo Caluya mang sapulakla ka dito sa bali nga source nga paggasgasto ako na nga isuti isarding ko tapno isut mang supusup ken elektrisidad ino digiti nga dadakila po nga establishmento ket ti mapanunot da nga pang supusop ino pangalaan ti supusop da iti pagbayad at kuryente ket DJ retrenchment panagikat panagkisay apo ti working force gagiyim kay kamsat gapot dakilo na yan agasem from 5,000 nagbali niya 7,000 from 7,000 nagbali na 14,000 gagiyim kay kamsat or 13 or 12 gagiyim more or less 50% or 100% nga increase gagiyim ken kamsat di kita inuman tayo apo especially kini Apo Nick Malasig Director Nick Malasig ti spokesman ti Junta Direktiba ti Ilocos Norte Electric Cooperative saan na pay nga maibaga ti diho ni Apo Diyos laingin ti makamo no kaano nga agsardeng dati panagnato gapo iti epekto apo ti sabsabali nga produkto especially presyo ti produkto nga petrolyo so awan pay apo ti panigurado so digitoy ibagbagak possible nga mapasamak gagiyem kay kakabsat possible nga DJ epekto na kada tayo gagiyem agsanek iti pan nakaapektar tayo apo nga end consumers sila kung magtrabaho ka iti may nga establishmento ket kasjet ti mapanunot ni manager retrenchment kisayan na apo ti empleyado gapot adakkel una yan ti gastos na wenno DJ gasgastusin na para ti operasyon na kangrunan na ti electric bill gagiyim ken kabsat okay padaanan nyo apo madamdama ikang kayto apo kaditi ipakitak diti naalak nga resibo manipod ti Ilocos Norte Electric Cooperative nga adayo nga nangingina ti baybayadan tayo iti inek kumpara kaditay member consumer owners ti ISECO wenno Ilocos Norte Electric Cooperative.
Daytoyen tinurore digidi agisem kariri daan na lugan wenno digidi mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digidi modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon, ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem na nga to ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply, masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Adun diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adanda ka rin tinalalawa nga cottages nga adan pa iti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag iti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal.
Okay, tuloy. At iintay pa nagdadanggay po iti programa tayo Damdamag ni Berto. Gagayim kamsat, talupulo pa tayo minutos din na palabas kalpasan. Ti oras tayong alas 12. Okay, dita FB, dita Facebook, gagayim kay kamsat. Makita yo apo nagado ayo, di kitay agrek-reklamo, even ada dati explanation, yan Parwarte Ilocos Norte Electric Cooperative. Then saan niya naliklikan nga inkumparada apo ti Singir, ti Iseco, when Ilocos Norte Electric Cooperative, iti Ilocos Norte Electric Cooperative. Gagayim ken kabsat ngim kasang mano deta apo ragping kuman nga pagyamanan di kiti naayat nga tumultulong kada tayo iti Damdamag ni Berto. Ti CB Farm, Kalawagan, Belisario Farm, iti Barisbes Dingra, Ilocos Norte. Babayin ka na Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Jeanette Belisario, thank you very much. Ni Ma'am Erlinda Perminhood, iti Barangay Nagdikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you. Elis Tamayo, Barangay 16, Bacare, Ilocos Norte, thank you very much. Ni Ma'am Carmela Wooker, nga gapoy di San Diego, California. Ada dito Siyudad Tilawag ni Ma'am Carmela Wooker. Ikit na imbag nga aldaw mo. Kastameten ken ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Welcome home to. Adwa metapo dito probinsya tayong Ilocos Norte ni Ma'am Mili Espirito. Ni Juanito Moller Fariolen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Friends Jose iti South San Francisco, California. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Ni Onopre Durupan may kasi ni Jewayanay, Hawaii. Kaya ni Mr. Jewel Centillas Ejay Lahaina, Maui, Hawaii. Okay, ituloy tayo po pagsasaritaan tinangato nga bayad ti elektrisidad nga teko na kon pangtada tayo po kada tepe di unig ti balay ket agreklamo tayo how much more kada iti dakdakel ken ti establishment nangingina ti Singir ni Ilocos Norte Electric Cooperative kiti residential. Agsabali apo ti rate ti residential and at the same time iti biyang ti establishmento. Okay, so kung nagtatay, ado di kita na i-post apo di Facebook, gagiyim kamsat nga Singir, dito karuba tayo nga probinsya, ti Iseco, gagiyim kay kamsat, and at the same time, dito Inek, gagiyim kay kamsat. Okay, ano tayo dito resibo nga naala ka po, Ilocos Electric Cooperative. Ano man makita, makita, dito yung viewers ta. Dito naala tayo apo nga resibo, gagiyim kay kamsat. Ilocos Electric Cooperative. Makita yo DJ ni inusar na apo nagastar na. This is June billing, May-June billing, 74 kilowatt hour total use ko na ije nga to. Then ije baba current bill ko na 1,087. So sinumsumak gagayim kay kabsat if 1,087 kadidi 74 kilowatt hour nga nausar na apo gagayim kakabsat tila rumrumwar apo nga bayad ti maysa nga kilowatt hour is 14 pesos gagayim kay kabsat 14 pesos i-try mo nga calculator sika Maki yung 1,000 pesos and 1,087 pesos 0.88 divided by 74 so ti rumrumar laeng is 1470 ti per kilowatt hour da. Compare apo kada ti rumrumar computation tayo iti Ilocos Norte Electric Cooperative nga more than 19 pesos ti kilowatt hour tayo per kilowatt hour. Gagiyim kay kamsat. So diya kamo ang kung sinurot amin basta sinuma total ko gagiyim ken kamsat. DJ pagdiferensyahan tayo. So more or less 6 pesos ti diferensya gagiyim ken kamsat. Ket ada pay gumangana nga refund kada tayo ditoy Ilocos Norte Electric Cooperative gabuta da ERC refund order tibiyang ti ERC iti sobrang nga siningir kada tayo ti Ilocos Norte Electric Cooperative gagiyim ken kamsat so agasem okay iti adda di reaksyon na po manipo diti linya ni Ma'am Noemi Pasyon ni Jesulsuna Ilocos Norte. Okay, ma'am, anything ada maisarurong yo kada ti manarimaan nya pagsasaritaan tayo may panggep iti serbisyo ti elektrisidad. Ma'am Noemi, please go ahead. Good afternoon, Apo Mr. Hugo de la Cruz. Thank you for giving me the chance to air my
sentiments, may I say it, a sentiment. Yes, ma'am. Kasi mga idi April, tsaka mo bilang malagib ko na apo nga panakakita ka deto'y bill ko, binsir ko na tadya ka mo no previous bills that addan deto yung mga April lang nga nabinsir ko nga napansin ko deto'y may pipan ito'y nga amount of refund ko na nga kasi na mention mo itay Mr. De La Cruz nga deto'y inyatnag imbilin ti ERC iti inek nga i-refund da kada tayo nga consumers. Okay. Dapo tay overcharge da iti previous billing. Itatan apo, deto'y idi pinagpadas ko apo nga kinumpute deto'y from the generation charges manipo jingato deto'y yan ti statement of account nga makunkuna deto'y itad da kada tayo no umay da grading kada ti consumption tayo ti power ti electricity tayo apo. Yes, ma'am. Ket nakitak ijay nga haan nga nalawag DJ panakailanad na mukasano nga na-deduct DJ ibagbagada nga amount of refund. Inpost ko dito apo actually ay da inpost ko yung ti Facebook nga aside ka DJ adu nga reklamo ti pada tayo nga consumers iti electricity inek apo nga dati may panggap nga roden dati nanginaunay kas lang nanginaunay nga rate per kilowatt hour ti Ilocos Norte kumpara iti sa baling nga probinsya ket aside ka deto'y nanginang sinirda deto'y pa'y apo abusman pa yen kunak tanangina deto'y makikita tayo nga sinirda per kilowatt hour sa paylaeng kasla makita ket haan nga nalawag deto'y panaka-i-refund deto'y mandated nga i-refund di inek kada tayo. Kas makikita yan DJ statement of account nga kunak. Yes, ma'am. Kat adda nag-react nga may isang empleyado iti inek kadijay impost ko kasi kunak pa ijay nga inek we need an explanation kunak to this kunak DJ amount of refund which is actually not deducted from the bill. Di bill tayo apo. Ket nag-react DJ Mesa nag-comment nga imbaga na nga no makita itay kano yan DJ statement of account makita DJ tayo ijay nga generation charges net kunana. Okay. Ket automatic kanon apo dito kano system di billing mausaren deti accounting yan ti inek ket automatic kano nga maidedaken ijay DJ refund kasi walang na-i-distribute second ti pinangibagana na-i-distribute kadigijay different charges sila ko may ti generation charge system loss and so on paaging ganay jay baba transmission kung kunanay charges kung kunanay jayan apo ket yan tigpakanyap met nga biyang aya tapno kumaman lang maikat ti panagdwa-dwa tayo nga consumer maipan ijay haandak nga iyot automatic nga i-deduct ijayen haan nga jay net ti pakpakidada no dikit di jay gross o jay gross ko maapo ti mailanad mai-reflect yan jay statement of account tayo nung iti kasta transparent makita tayo lumano nga talaga di jay na i-deduct kasi no kikitaan tayo jay statement of account hamo pulos makita ijay apo no us-us-tumet laing nga na-i-deduct di jay amount nga ibagbaganda nga refund. Okay, so yung ibig nyo sabihin dapat yung picture ng gross and at DJ gross DJ deduction less DJ deduction from the gross. Yes apo Ma'am, go ahead. Kasi apo, deta ti may sapay na ikadwa. Umuna deti nangyato ni nga sinir ti kuryente, may ikadwa deti apo amount of refund na kung kunada nga kidawen ni apo nga instead nga net ti maipanyan di statement of account DJ ko mag-gross. Tapos
ijay from the gross, mailes, makita nga amount of refund, isot maideduct. Okay. Dijay tapno nalawag nga makita dito, apo to yung mga consumers, apo. Taptahaan laeng nga siya, question ka dito ato, duty lang nang likon. That's why I had the courage to air my sentiments because I am not speaking for my own personal interest, but for the common good of all the consumers who don't have the voice Okay. to come out in the open. Okay. So, deto'y apo, ti maikatlo, iso deto'y system loss na makunkuna. Makita tayo di apo, the system loss charges. Nakikita ak deto'y bill ko apo, 1 peso and 58, ay 1 peso and 48 something. Ti maideduct na system loss kanya. If you sum up dito ang amin nga bill the all households, consuming households, the Ilocos Norte, manupay apo tumatotal mo, Million. hundreds of thousands. Okay. Yes, Bongo Robert. Excuse me. Mr. De La Cruz, I'm sorry. Net, DJ Apo, hundreds of thousands. Okay. Kaya You are talking about the system loss. system loss na, yes, Bombo. Mr. De La Cruz. Okay. That the system loss na maidededuct ka na tayo. Apay ka di, na inkalimtegan ka di. That this is only a query. Na inkalimtegan ka di, nga datayo nga consumers, ti mangibaklay ka di system loss. Okay. And from where does that system loss come from? Okay. Yung Pagkapkapuan na di system I have to loss. answer you for that. Yung system loss from the cable nga pagtarayan di elektrisidad kano ada system loss yu jayen na yung current na nga agflow ijay cable yung line na ada system loss yu jayen but yung system loss mostly ti pan nakaawat yung di kita agtakaw ti kuryente kada daamin namin na so yung mga iba ma'am ada di kita rasunda even ni di sakpay ti beat reporter ti Inek ada di kita rasunda nga nakapsapulam ti negosyo nga DJ matakawan nga negosyo ket ipasang na Okay, ipasa na iti consumers. Yun yung ano nila yun yung logic nila. That's the logic. Okay, go ahead. Oo, yun. Ken, dijay, system loss. Okay. Ken, ti anak, kasi hantay mo kibing nga straight away nga pati kadi gitoy saysayang guseng apo ngem kayat nila nga malawlawagan kaya't mo hangman nga pudpud no okay ipakitaan da tayo iti data nga datos da iti Inek nga haan mo usto di mangmangeg laibagaklatan dito yan apo De La Cruz nga dito system loss di kita mataktakaw sila na mention mo ito mataktakaw kuryente so di dyan hunting nga basulin no ada mataktakaw and then kasi lang Daka mo, no, haan ko nga ibinbintang apo this is a very clear statement from me. Nga haan ko nga ibinbintang, but this is only a question, a query, no, agtay-tay suwen no saan. Agsalsalusudak lang apo, nga kas lang ti mga grupay kidi nga saysayang gusengket, detay kano, consumption, electricity consumption, di kiti opisina, ti Inek, offices of the Inek. Okay. Di ka no electricity consumption da, iso ka no DJ pay apo. Kung kunadaman, daka mo, nakasamit kinapagpeso na di apo. DJ ti paggapuan, DJ system loss, na i-charge the ijay. Are you trying to say nga yung electric bills ng mga office ng Inek converted as a system loss? Yun ang nadidinig ko, apo. Okay. Robert, nung hantay mo gidi, right away nga mamati, itatalang gapon lang taadda dito nga issue itata malagip ko lang nga i-bring out for the Inek management to answer whether this is true or not. Okay. Dito lang apo. Hain nahan ko nga ibagbaga nga usto di dyan nga maipadpadamag isula so nga sumbatan da no when no agpeso no sa anyem
alistunat yung mga baga apo aya nga haan nga pudno. Ti kasapulan dito itatatap nga nung mapruganda nga haan nga pudno dijay, they should present the consumers, the public, consuming public data nga mang paneknek nga haan nga usto dijay nga allegation. Okay, ma'am. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Noemi Tintedyo Gundaway. Okay, I think owner kayo ti may isang business. Okay. So anat ti mariknayo, dakkel unay nga parigat iti panang hold, ano pa nang ipataray iti may isang negosyo, ti dakkel unay nga bayadan ti kuryente. Any comment? Apo Actually, apo ket talagang minsan ti electricity consumption, power consumption nga may isa nga problema ti negosyo. Yes, ma'am. Ta detoy bigla nga panagnato kasi monthly maminin apo aya nga nahimmato kasi lang monthly nga himmato detoy per kilowatt hour rate ti INEC. So nga talagang narigat ti agnegosyo itat nga panawin. Okay. Narigat mo nga makapag-break even kasi may sa data power consumption nga Okay. factor apo. Okay. So mabalin detoy mangiduron kada kayo nga business owners iti panagnato di ano yo singirin yo kaditi kay customers yo or agkisay kayo iti empleyado or anyaman. Ma'am Noemi. Deta nga banag apo obot ket haan mi pay nga napanunot as of now. Okay. As of this time kasi nakikita antoy lalo deta pa nagkisay mo ti empleyado ket masyan kami at kaditi empleyado nga kisayam latan Okay. ket sila tay kunatayon na no amon ti negosyo ket kwae adda pa naglugim adda pa nagprofit mo agbalbalanse lang deta makaammo ka mga balanse. Okay. Ket no may panggap ka deta apo narigat saman nga aginato pay laeng kadigitoy nga guntaway. Okay, ma'am. Maraming salamat po. Itintedyo Agundaway nga uno pa nang itedyo iti reaction nyo. May panggip ka rin iti issue tayo, may panggip iti elektrisidad. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, Met Apo Robert, for tinted mo gundaway. Okay, so DJ Apo ni Ma'am Noemi Faigal Pasyon, iti sulso na Ilocos Norte, gagayim kamsat, member consumer ti INEC, at the same time, businesswoman, gagayim kamsat, at iti business, iti pamilyada, gagayim ken kakabsat. Okay, so sublianan tayo, so DJ, yung system loss kasi, Apo, gagayim kamsat, base ka diti i-shock ti beat reporter, ti Ilocos Norte Electric Cooperative, may palpalawag detan apo yung system loss di pa nagflow ni elektrisidad power ken ni linya ada kanu system loss si Giant gagayem ken kamsat. Then adda digiti agtakaw ada amin gagayem nga even water district I think kasjay digiti agsuysuyot nga tubo da system loss met DJ gagayem kay kamsat nga may pasang kadigitay end consumers or member consumers gagayem sungar nga digiti challenge da nga no diyo i-report digiti agtaktakaw ti kuryente agtaktakaw ti danom digiti makita yung betak ti tubo na may ipasang kada kayo. Tsaka mo no, anang amin nga linte gapo ti pagibasaran. Nakakita ama po ti agnegosyo. Nga DJ member consumer ti mangi baklay ka DJ pukaw mo. Gagayem ka amsat. Okay, makipagtagi ko tayo. Gabuta, group operate as an cooperative. Ngem saan niya kas ka dito kooperatiba po ti INEC nga ada dividendum, ada share mo, ada gigihim king kabzat. No, ada pagperdisyon na kas na kumati system loss. Sikat mangibaklay, may ipasaking ka, may ipabaklay king ka. Gagihim kay kabzat. So nakakitaam, di ti question Yun yung question na matagal na. Apay nga ni member consumer, end user, ti mangi
baklay kaditi pukaw ni negosyo nga kas iti negosyo ni electric cooperative gigihim ken kakabsat nagtakaw ko man ni kastoy nga pulano iti kuryente agbaybayad ak ti elektrisidad ko so di tinakaw na gagihim ken kakabsat maipasangking ka equally divided kada di amin nga end consumers yun yung ano ni di bagbagada nga sistema gagihim ken kakabsat so napaka imposible nga sikang serserbian ni negosyo sikat imang ibaklay ka DJ pukaw na. Apay nga nagbalin nga responsibilidad mo DJ pukaw na. Apay nga sikat mang bantay ken ni negosyo nga kas kadet yung negosyo ni Ilocos Norte Electric Cooperative nga saan nga isuda nga mismo timang bantay ka DJ negosyo da. Gagihim kay kabsat yun yan yung nakakatkatawa or nakadagdagsen para kada tayo nga kas ka DJ reklamo apo or saludsod ni Ma'am Noemi. Gagihim ken kabsat so nga may isa kadagiti ano dito apo ano mo yung resibo sa Iseco api nga kas jeti kadakkel di diferensya less than 20 pesos kada tayo let's say 19 point something or 18 point gagihim kabsat compare apo iti 14 pesos and 70 centavos nga nga per kilowatt hour da iti Iseco hangka di nga may sa tilinteg nga mangsaksakop iti panagangkat ti elektrisidad digito yung electric cooperative gagiyem keng kabsat apong kakailian o kitain nyo DJ bill dito amamo kapo nga nang picture ka dito resibo na impasa na kanyak 74 kilowatt hour tinausar na total amount current bill 1,087 yan yung 1,087 so 1,087 divided by 74 tirumwar apo is 14.70. So di laeng ti kadakkel or baybayadan but per kilowatt hour dito Ilocosor Electric Cooperative or Iseco. Compare apo iti less than 20 pesos or more than 19 pesos nga baybayadan tayo ti per kilowatt hour iti biyang ti inek. Saan ka di nga may sangalinteg ti sursuruten? Apay nangingina ka di ti panagangkat ni inek compare iti panagangkat ni Iseco. Gagiyem kay kabsat adda pay refund. Gagiyem the other day that was 3 days ago. Gagiyem kabsat nang iparwar ti Meralco ti computation. Gagiyem kay kabsat iti ti refund da kasi adamit order ti ERC refund order ti ERC kadakwada iti almost 21 billion or million diya kagriro ti panang lagip systematically apo nakapimpintas ti panakaipalawag na babaen ti Meralco nga ni kulano wenno ni end consumer nga gasgastar iti kastoy nga aggasgastar ti kastoy nga kilowatt hour gapot adda ti kastoy nga bilin 70 cents DJ itedda nga gagihim kabsat ni kastoy nga makausar ti kastoy nga kilowatt hour iti makabulan ma-enjoy na ti kastoy ti kadakkel na nga discount wenno makisay ka DJ bill na matukan-tukad from 200, 300, 400, 500 gagihim kay kabsat digiti nabababa nga bills apo ti elektrisidad na ipalawag DJ iti biyang ti Meralco so I think kasjay iti pa kapanunuta ka po kasjay ti kayat di reactor tayo nga ni Faigal pasyon na nga panang-estimate o palawag ti biyang ti Ilocos Norte Electric Cooperative kadijay refund gigiyem ken kabsat saan niya from generation charges or charges nga niya man charges dita ket na-cut sa jayen imbes nga kasto di bayadam nga charges ket saanen ta na-cut sa JJ refund din gross minus refund kas diti kayat apo diti reactor tayo gagiyem kabsat nga banag nga mas nalawlawag di suggestion na wenno kalikagom na gagiyem kay kabsat ngem detoy aramide na po ti Ilocos Norte Electric Cooperative nga panangidedak no agpaysuman nya da may dedak nga refund para kada tayo nga detoy ket na irate na idedaken kaditi charges ti tunggal may sa kada tayo nga agus usar iti elektrisidad saan kadi nga mas nalawlawag no ipan ni inek DJ total bill tayo together DJ suma total na then from that suma total gagiyem keng kabsat iles na ni refund then DJ mabati isu ti bayadan ni end consumer yun yung maintindi maawatak ken ni reactor tayo iti detoy nga aldaw gagiyem keng kabsat okay
Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, di siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurure digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadagiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadagiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo iti panagtalon ken panang padakkel kadagiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadagiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, ribbon ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadagiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, masarakan iti Batak Road, paset ti barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagom nyo ti may empleo. Magipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930.
Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaid ken panagpasyari ni Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adaan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Okay, maraming salamat. Kasama na pong intay agpipinakada iti detoy aldaaw iti programa tiyo damdamag ni Berto gagiyim ken kakabsat. Pagyaman tayo po iti sumaganad nga sponsors tayo wenno tumultulong kada tayo para iti panakaidanon ti programa tayo nga damdamag ni Berto. Aya ti CB Farm wenno Kalawagan Belisario Farm iti Barits Besding Rasilocos Norte babay nga Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Thank you ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Thank you ken ka Ma'am Elis Tamayo Barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Kastamit ten, thank you kay ni Ma'am Carmela Wooker, manibod po di San Diego, California, nga nakabakasyon ita dito probinsya ting Ilocos Norte, particular ti Ciudad Tilawag. Ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo, Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Millie Espirito, manibod po di Iba Beach, nakabakasyon met dito Tilawag City. Ni Ma'am Millie Espirito. Ni Juanito Muller Fariulen Jr., iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Friends Jose, iti South San Francisco, California. Mr. Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Onopre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Ken ni Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Awan na rin na po, tinabati pa yung oras tayo ti dati nga tinga ti Aldao, para ti programa ti Damdamag ni Berto. Awisin ta kayo po, kadang kayo mintuman na yung tunubigat para kayo lumang Damdamag issues tupikos ngayon ti pagsisinukatan ti kapanpanunutan. Dahil di bagay mo ni Robert De La Cruz, kinadwa kiti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dili paspasama kinibugog tayo alumar, identero paginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran dili damag wenno paspasamak, dili sumbat dili agtuturay kadiri issues, ken kalikagom dili umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ti kaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Tumulong tayo nga mangsalbar iti maysa nga biag nga umat atid dugpay. So in their deti nga tao nga matulungan tayo can stay longer, can stay forever with their family for more years. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. And we cannot say nga haanak agdonar isu dalat at agdonaran ta isu damet makasapul, no. We can never tell that we are also a recipient of blood. Our own brother, sister, parents, friends can be a recipient of blood. So haan mo ilaang nga jay banag nga makatulong pa. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally
tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Kasla mo ila tayo kunada iti may nga lugan nga change oil mechanism. Kasi no agdunar tayo ti dara, we can also protect ourselves to be in more mapan kadigiti may expose iti hypertensive related illnesses when no panagnato ti cholesterol and everything. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdunar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdunar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo kang runaan na unay because during emergencies time is of the essence. Kung kakausapin ka ng katabi mo, ng kaopisina mo, ng kapitbahay mo, takuna na anak blood type mo, di mo pay amo no anatay blood type mo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Balbaloy papagayam, kakablawan ta kayo, iti nagasat nga malim. Iti Huwebes yu amin na sa ngapada, para iti programa tayo, Tinapalabas. Dati nga rin ti pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa tayo technical control ni SK Chairman Mark Francis Paulino Agustin. Tapno agdadanggay tayo tila sultimay sa nga oras, iti programa, Tinapalabas. Sabali nga surat, tinapili tayo nga ipasir di programa tayo, unintay patangatang iti daytoy nga malim. Nga daytoy ket patyen mi nga pakaadawan ti adal ken sursuro. Nga mabalin nga pangliklikan iti dakit sa pasama. Wenno pamkuatan iti panangiliklik iti bagi. Iti saan nyo umiso nga aramid papagayan. Kasangwanan niyan ti irugi nga ibasa deti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat. Agyaman tayo karig sumaganat ni Mr. Jewel Centilla iti lahay na Maui, Hawaii, ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii, Mr. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California, ni Ma'am Prince Jose iti South San Francisco, California, ni Juanito Moller Fariulen Jr., Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte, ni Ma'am Millie Espirito iti Iba Beach, Hawaii, kastapay kay ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, ni Miss B. Fiesta iti Honolulu, Hawaii, ni Ma'am Carmela Wooker iti San Diego, California, nga nakabasyon iti Ciudad Tilawag, ni Ma'am Ellis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Erlinda Perminhood nga taga-barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ken kastamit din, thank you very much iti CB Farm
Wenno Kalawagan, Belisario Farm, iti Baris Best Dingra Ilocos Norte, babaeng ka na Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Jeanette Belisario. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House, Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan, da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito balipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Tuyen papagayam, ngintay nga rod, rugyan, ngay patangatang, deto'y surat. Nga na kay palaunan, ti pakasaritaan, ti biyag kinayat, ti may sa pagayam. Dito nga surat, kitin patulid ka tayo, ti agnawin ako ti may sa pagayam, nga kayat na ti paawagan, itinagan nga Alfred. Naisaguri ti surat ni pagayam tayo Alfred, tinapalabas ko, Manong Robert. Ti amin, idanon ko tinabaraw na panang kablao ko ken ka. Pagyamanak no may kari, tinurnos ko nga pakasaritaan ti biyag ko nga may basa. Edi dito nga programa, Manong Robert. Tunggal dumngegak, tunggal pakasaritaan ti biyag. Makarit met tinumo ti biyang. Tapnon ipaset kumet, ninasa ay makalman. Kalman nga ni pulus ket jakton malipatan. Ngamin, kabulbulon ken kaludludon kon, engganay titong pulbiag, pagayam ko. Dua kaming agkabsat, wen manong,
Dududwa kami ta nasa pa kami nga naulila iti ina. Ti ading ko nga ni Alvin. Ket isu ti makagaputi pupusay ti inak. Natay kano nga wenno natay ni nanang edi pas ngay na ni ading ko nga Alvin. Wen manong ko. Gapu iti daytoy kasla na digdigan ti gura dagiti naganak kada di nanang ken ni tatang. Ngamin saan da kano nga kayat wenno saan da nga kayat ni tatang nga para kada di nanang. Nagturpo sa maestra ken nangisuro iti elementarya re di nanang. Idinto nga ni tatang ket may sadaeng nga messenger janitor edi may sa nga pangopisinaan. Inumumsida kano iti amak. Wen pagayam ko. Inumumsida gaputa may sa nakaturpos ti ina kadakwada nga talong agkakabsat. Ngem ti palang maysa nga janitor ti nakaasawa ken kuana kabsat ko. Kapuy ti daytoy Manong Robert nariingak ti saan nga napintas nga relasyon ni tatang. Kadagiti naganak kada di nanang. Pakiramanan nen digiti kakabsat na. Isu nga idi pumusay ti iname. Idi panangipas ngay na iti ading ko nga ni Alvin. Di takabsat nga nagbalin nga inaken ama ni tatang ko. Engkarigatan na iti nang bayad wano ng sweldo iti mga iwan ken ni Alvin. Ken kastamit din kanya. Numapa ni di iti trabaho. Wen. Kasta tinariingak nga sitwasyon ti biyag ni. Banag nga nang itunda iti panagrigat ni kabsat ko. Nupay kasta na ikarigatan ni tatang nga insakad ti panagbiag mi. Kang runaan na iti panakipatulod ko iti pagadalan. Nalawag pa ilang iti lagip ko kabsat ko. Edi adda iti second year college. Adda iti din ti kabsat ko iti fourth year high school ni Alvin. Engkarigatan na kami nga impatulod iti pagadalan. Nupay basit ti sweldo na kas may nga janitor wenno messenger iti pangopisinaan. Wen kabsat ko. Adu digiti nakitak nga sakripisyo ti amak. Kasla ko manu bakasyon ket tumulong kada iti trabaho iti pagtatalunan. Ayat na laeng nga adda ti masweldo na. Ket mainayon iti matiggidan na. Iti trabaho na. Manong Robert. Wano adda kami ti katengaan ti umunang semestre iti deding school year. Edi maidalit ti sakit ti amak. Wen kabsat ko. Nagsakit ni tatang. Kunada nga pasma ti sakit na. Dito'y nga ning kapilitan niya nagserde nga kiti panagadal ko. Nupay adda aki din iti kolehiyo. Weno dandani akong tumapug iti maikadwa nga semestre. Para iti kina second year college. Fourth year high school met ni Alvin. Engkarigatan mi nga pinagtuloy ni Alvin nga uray no kay papanan nati panagrigat. No ana digiti trabaho nga mabaling ko idi nga pakitinulungan mapanak kabsat. Tapnon ti kasta ada pang supusup ko iti panagadal ni Alvin. Nagsarding nga rod ni tatang iti panagtrabaho na gapu iti nagbali na sakit na. Maasya na kiti amak. Adda digiti gundaway nga nasumangpeta kiti pagtaingan mi. Ket aglulwa. Agsangsangit. Agsangsangit ni tatang. Apay man na yung agsangsangit kayo. Anila una ti kasangsangit yu ket amangan no adda nga mangdigdig iti sakit yu deta. Daytan to ti balikas ko kingkwana bayat nga masidegak. Itong raraw na digiti matana nga aglanglangoy ka digiti lua. Awanin na nako. Saan kunsan nga matungpal ti
Tinararapaap ko para kada kayo di ading mo nga ni Alvin. Di kaysan mapagturpos. Kasano pa ita kitawanin ti trabaho king kastumetten ti sitwasyon ko. Saan kayo nga agdanag? Api nga data ti panpanunutin nyo. No panubok dito yung kada tayo. Sangwen tayo. Awan panubok nga ited ti Diyos tatang nga di tayo malaksiwan. Saan tayo lakit di nga umibit king kuana. Kunak kabsat ngem, uray siyak ket maibuyugin nga agsangit. Uray siyak pagayam ko ket agtidtedin di itilwak nupay kasano iti pananglapid ko. Maasya na kunay ti amak. Maasya na kunay ti nagbali nag-asat mi. Awan ti inami, masaksakit pa ti amami. Masaya nga na kunay ti saan ko na panakaituloy ti panagadal ko. Ken mabutengak. Amangan taure ti kabsat ko ket saan na nga maasak ti kolehyo. Dayta une ti kaamamak ko iti dede agundaway. Nga dayta met ti panpanunutin ti amak. Base ka di ti balikas na Manong Robert. Iti may sa amalem pagayam ko. Aldaw detay diti Sabado. En batik datatang ken ti kabsat ko nga ni Alvin iti pagtengan. Ngamin ket mapanak iti kataltalunan tatumulong nga kiti pannakiburas iti mais. Nakapudpudot ka dedi agundaway. Alas 3 nga ta ken kasalsalog mi kalpasan iti pannangan mi ti pangaldaw. Iti pakiburasan mi iti mais. Ini mapasungadak ti kabsat ko nga agtartaray nga umay ti ayan ko. Manong, umay kay ti balay ket sa bali ti kwen ni tatang. Kinunana. Indisok di binuras ko nga mais ket nagpakadak iti agpaburas. Tata, pangasyo ta palubusan da kadi nga. Agawid ket sa bali kano ti kwen ti amami. Iso ti umaibagat ti ading ko nga ni Alvin. Pagsayatan na pinalubusan dak. Dagiti pakiburasan mi ti mais. Nagtartaray kami nga rodi ti kabsat ko nga ni Alvin. Nga napan iti kalapaw mi Manong Robert. Ket idita maka danon kami iti uneg ti balay. Diniretsok ti ayan ni tata nga nakaidna iti atid dugatugaw iti pan nakasalas ti kalapaw mi. Apay tang, apay, marigatan ako, umangisan ako. Kaslag kupit ti barukong ko. Anya nga rod, itaray da kay ka dito ospital. Kinunak. Awan ti gastusin tayo no ipandakit ti ospital. Agtugaw kay kiti ti abay ko ta barbaring maabrot ko metlaeng ti angis ko. Nagtugawa kiti sango wenno pan nakasango ni tatang. Edi iking titugaw nga nagiddan na. Idinto nga tilikod ko, tikabsat ko nga ni Alvin. Dito'y nga agar arubusen di iti luluami. Wen, edi dedi agundaway maala kun ti agbuteng. Sabalin ti lang nga ni tatang kabsat. Nalitem di kiti rupa na. Nupay, adda pay laeng di kiti mayas nga na balikas. Eniggaman na ti pungwa-pungwan ti akin kannawan nga imak. Nga iso ti mayabay keng kuana. Dito'y nga pinispetan na ti Orela. Apay tatang, kinunak. Nagtakder ni Alvin iti likod ko ket kinarapet na di kiti abagak. Bayat nga pitpetan ni tatang ti pungwa-pungwak. Agkarika anak ko. Agkarika Alfred nga di mo tubaybay antikapsat mo nga ni Alvin. Barik na kanak ko ket isuko kong tibiyag ko. Agkarika ko ma. Kinunana.
Wen tatang agkariak na napi nga kastamit din di kiti balikas mo. Saan ka pa matay? Saan pa'y tatang ko? Balikas ko nga agar arubusen di kiti luwak. Iti abaga kag sasarunon ti panaketnag di kiti luwa ni Alvin. Wen pagayam ko. Pagamamwam nagnanga ti amak. Ngimmato ti barukong na. Ket idi bumaba ti barukong nakabsat. Kabulbulon metten, tin inayad nga panangikidem na kaditi matana. Nariknak manong Robert nga limukay, ti panang mesmes na kaditi pungmapung, weno ti pungmapungwan ti imak. Dita nga nadanaga nakit kastoy ti balikas ko. Tatang ko, tapay tangap, apay nga pinawan na kamin. Naglabeten wano naggeddan kami nga nagsangit kini Alvin nga kabsat ko. Ngamin pag-ayam ko. Bangkayen ti sangsangwen mi nga amami. Tinakakaasi nga bangkay ti amami. Pagpian nakabsat imay metlaing tinanawagan. Dagiti naganak iti day dinanang. Pakairamanan dagiti kakabsat na. Nagbalin na nga nanumo iti panakaitabon ti bangkay ni tatang. Dagiti latan bumarangay tinangsangal iti lungon nga nakaikargaan ti bangkay na gaputawan met ti gatang mi. Dua nga aldaw, wenno dua nga rabii, ken tallo nga aldaw laeng ti panakaimansayag na. Edi tulnog mi kabsat ko, ti bangkay ti amami, iti Kampo Santo, kalpasan ti panakaimisa na iti simbaan. Kasla di mi mayaddang di iti saksa kami. Nakaarakop, wenno nakakalabay kanyak ti kabsat ko nga ni Alvin. Bayat nga magmag na kinagluluwa kami. Iriadda kami ni tibiyang ti Kampo Santo. Linukatan dati lungon. Kaya di maudi na gundaway kabsat. Ditan nga tanawan mi ti bangkay ti amami. Tatang palubusan dakan. Kumusta na kami tulangin kininanang? Sapay kumatay karkararangan na kami ken ni Alvin. Sapay kumatatang ti karkararagan na kami tapnon ti kasta matungpal ti kalikagom mo kada kami kang runaan na kini Alvin. Ulitik ti agkarikeng katatang. Arami di kami nakabalinak tapno matunuyan ti arapaap mo iti kabsat ko. Balikas ko manong Robert. Si maruno ni Alvin ket kastoy di nagaon iti ngiwat na. Ay ayating kaunay tatang ko. Ay ayatin ka unay. Kumusta anak to kininanang? Palubusan da ka na dungo nga ama. Ito yung ibasa dito surat ni pagayam tayo Alfred. Kablawan tayo iti agbuy-buya kada tayo ni Ma'am Fredes Quesada di California, ni Kasinsin Onofre Durupan dito Wayanay Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo iti Bacara Ilocos Norte, ni Mang Puli Pumaras dito Pangasinan, ni Mark Tariga Giyang na naka-tune in kada tayo. Kastamit din kani Jocelyn De Luna ejay Manila. Kastapay kani Madeline Lazo Ramos iti Barangay 44 Zamboanga, Lawag City. Pagyaman natin met di dinayat nga tumultulong kada tayo ti panakidandanon ti programa tinapadabas. CB Farm ino Kalawagan Belisario Farm iti Barismes Dingra Ilocos Norte. Babaeng kada Ma'am Janet Belisario kini Mr. Dado Belisario. Ma'am Erlinda Perminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, Manibot, San Diego, California.
Miss B. Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Juanito Muller Pariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas. Friends Jose iti South San Francisco, California. Mr. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Kastapay kini Mr. Onopre Durupan iti Waianae, Hawaii. Kini Mr. Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asilig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinururen ni Vincent karididaan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kalpasan ti ba nakaitabon ti bangkay di tatang me. Kabsat ko dito'y nga nariknak ti rigat. Wen, kaslakayat ko idi ti sumuko. Gapo tasyak ti mangisaka diti panagbiag ming agkabsat. Ken kastamit ten ti panagadal ni Alvin. Nalagip ko ti karik iti amak. Nga tunuyak ti kalikagom na. Wenno arapaap na ure ni laing Alvin ti makalepas. Dahito tinagbalin nga mitya. Tapnon ti kasta, ipasnek igayad ko ti makiullo, wenno makitrabaho. Kankanayin ko metabilbilinin ti kabsat ko, nga ni Alvin. Duladuma kastoy di kiti barikas ko. Anusam ti maited ko ken ka. Anusam ti kwarta nga balon mo. Amok, marikatang kami. Yamanim laing nga nading kuta. Adasang kabasit nga matigtigidak nga isuti. Masarin hindi ka nagadan mo. Kang runan na ti pan nakabayad ti matrikula. Agad anus ka laing yan. Agpaiso nga libreti, pampubliko ang madayumet ti public school. Baka dadang nga daktakil ti gastuta. No isuti na panang. En pasigurado met ti kabsat ko nga maanusan na. Wen manong an anusak. Uri kay papanan na nga. Umikikayak ka, di gagayim ko no pa nagmimirienda kit. Mapanak lang nga naglimeng. Wen no saan kit. Uminuma kiti adu-adanom. Kakasi ka mangiling-lingid iti balon ko. Gaputan na iimas na kiti si Enday dinto nga siyak kit.
Kaaduan na pinablad a balato. Aganos ka? Saan nyo tita tumit la makalungaw? Agkararagtakit di ti Diyos ta, bendisyonan na ta. Barbaring makasapo na kiti. Dakdak kila pagtrabahoan. Bueno dakdak kila pakitingkinan. Agan anos ka? Balikas ko iti kabsat ko. Makaumanayan kabsat ti panangarakop na kanya karagsak ko. Sikat ti agan anos manong. Sikat ti agan anos iti adu nga rigat mo nga mangisakad iti panagadal ko. Uri ta basit laing nga nabulan. Agtrabaho agtumit nga tumulong ken ka. Saan? Agtuloy kanto iti kolehyo. Aramide kami nakabalinak tapno matungpal ko iti karik ken ni tatang. Pagtuluyan kay ti kolehyo Alvin, ading ko. Nagtulid di Aldaw. Aldaw nga nagbali na lawas nga nang bukil iti bulan. Manong Robert. Nadanon ti Aldaw nga panagturpos ni Alvin. Saan nga nan anay tiragsak ko gaputa adadda nga agparikuta kiti Dede Agundaway. Wen kabsat. Adda ti makolekta nga kontribusyon para kaditi graduates. Kapangisagana da kano iti stage. Wen no pakaangayan ti graduation. Masapul nga gumata nga kiti arwaten ti kabsat ko. Mangupa kiti tuga. Pagarigan. Kang runaan ti amin. Agbalintulakit di nga nakaayay no makasangpet manipo dito pa nagturpos na. Gaputawan ti maikarik nga papagsasangman niya kas kariridad duma. Nang runa kabsat ket opat da nga agturpos. Iriligason me. Talo di kiti kaeskwelaan na. Nagturpos da met ti 4th year high school. Dakil nga nagbali na parikot ko no sa dinno ti pangalak. Kinigastusek no pangbayad ko ti kontribusyon pakairamanan ti panggatan ko iti yarwat na. Wen manong Robert. Nupay kasta kunana nga no agusar kami metlaing iti tuga manong ket. Ori saan ako nagumatang iti barong arwate. Mangupat amet laing iti tuga. Agtuga agtulat na no, ready kiti daan nga arwatek ti usaret. Balikas ti kabsat ko nga nakaragsaka. Wen ngin, no adda may remedyo. Mangisibro kamit laeng Alvin. O ready kiti saglalakalaeng ading. Kinunak, imisem ni Alvin, nagasata ka talaga nga naipas ngay manong lupay. Siyak ti magagabu di papatay de dinanang. Nagasatak na si Kati nagbali na manong ko. Nakagasgasatak manong Alfred. Balikas na ngagtagirger manin di kiti bibig na. Ket simaruno ti panagayos di kiti napait. Alulwa manipo di ti matana. Manong Robert. Aldaw nga panagturpos. Wen kabsat ko. Naigatangak metlaeng ti sanunay nangina a pantalon. Nalaka a sapatos kay kastamit ten puraw nga pulo. Ti kabsat ko. Pakiramanan ti inupa a katuga. Ken kastamit ten di pa nakabayad ti contribution na. E di biyang ti pagadala. Anyan kabsat takaslaklag lulukin. Edita nakapila kamin para iti nagmarcha di iti agturpos. Wen paghayon ko. Pasig nga kakadwa ni Alvin nga agturpos ket amaken ina ti mangabay kada po ala. Idinto nga da kami ket kasla kamila di iti ululila apyek. Wen kabsat. Siyak tinangabay iti kabsat kong agturpos.
Dito'y manen nga nalagip ko ti karik ken ni tatang. Ket kastoy di kiti balikas iti kaunggap. Tatang, nanang, amok nga kitkitain na kami. Amok nga da kayo laing iti lawlaw. Saan kayo kung mga maasyan ka da kami? Agbalin kayo kung mga naragsa ka makakita ka da kami. Ikarit ka da kami. Tungpalik ti karit. Nga tulungat ti kabsat ko tapno ti kasta makaan. Madamdama pa'y kabsat umawingen ti tukar wenno ti graduation march. When adaddan niya agarubos digiti luwak. Idi pa nakangeg ko iti tukar tim wenno marcha digiti agturpos. Dito'y kabsat nga kinibin ko ni Alvin nga oreso aglulwa. Sipsiputan na kami ti adu nga mata. Adda di kiti balikas. Adda di kiti maibuyog. Manipod ka rin agbuy-buya. Manong Robert. Ti pan nakadudog tirik na kabsat. Manipod di pa nagmarcha. Nagbalin nga inspirasyon ko di ado nga diskurso. Aglalo di diskurso di sumagmamanong nga opisyal. Nakunada panang rugida pa'y laeng di nga agturpos. Gapu tay ti kalpasan ti ado sakripisyo da. Nagbungay ti pa nagturpos. Ngem dita nga talantanin dati sa bali adana. Para itinangat nga to atukad ti panagaada. Engkid daw di kiti nagsarita kadi ti naganak. Nga tunuyan ti arapaap di kiti anak. Tapnon ti kasta agbalinda nga. Nasaya ta makipagili. Ken matunoy ti arapaap. Nagbalin nga karit kanyak di kiti nga balikas manipod ka rin nagturpos. Wenno di kiti nagsarita iti panagturpos. Ngem kabsat na ulit manen ti panagarubos di kiti luaming agkabsat. Idi mapanawatenin ni Alvin ti diploma na nga binayabay ko. Idi duktok tin tablado naging narakop kami. When ano? Naging narakop kami nga nagluwa. Ket idi bumaba kami kabsat. Nagpapalakpak dagiti adu nga tao. Adu dagiti nagdiriing ako nada. Modelo kayo nga agkabsat. Da kayo ti rumbe nga pagtuladan. Da kayo ti rumbe nga pakakitaan iti husto nga pinnateg ti agkabsat. Oray ti MC Manong Robert in balikas na deta. Ken nasarita na nga da kami ket demang nga ululila. Nagawid mi kalpasan ti programa Manong Robert. Nakikalugan kami latan iti addalugan na nga kabaranggayan mi nupay adayo basit ti pagtengan day ti pagtengan mi. Iti nga rod kursada nga sumina nga mapan iti balay mi nga nagdisaag kami iti nakikaluganan mi nga jeep. Nagnag na kami ken ni Alvin. Nakatugat ti kabsat ko. When maragragsa ka na ka makakitkita gaputa nagturpos o reno siyak ti nang ituloy iti responsibilidad ti pimanaw nga amak. Naragsakak. Adda digiti balikas ni Alvin nasisiat sa manong no sa anak pa'y lang agenrol iti opening. Tulungan ka pa'y laeng nga makitigid tapno mangurnong ta iti pagbasak. Balikas na bayat ti pampanag nami. Saan? Saan mo nga ramidin deta? Ento no, panag-enroll ket sigurado nga dantong gasat ta. At danton pangalaak iti pag-enroll mo iti kolehiyo. O reno, vocational course laeng. Basta,
matungpal ko ti karikading ko. Kinunak. Kinalabay nak ti kabsat ko ket thank you manong. Diyos ti agngina. Asidig kami ni ti kalapaw mi, Manong Robert. Anya na pan nakakigtot mi ngagkabsat. Agur-uray digiti kakabsat de dinanang kastamet ten ti apu mi alakay. Ken ti apu mi abakit. Ket di makaasidig kami immarakop digitoy ken ni Alvin. Ngem ti apok nga baket ket siyak ti narakop na ngay muna. Ibilang ka nga may nga banwara po. Amok nga dakkel ti rigat ken sakripisyo mi ti panagturpos ni Alvin. Kablaawang ka. Nagbalaygi ka. Kinunana kalpasan na ket tinarakop namit ni Alvin. Naglulwa digiti kakabagyan mi kang ronana digiti kabsat de dinanang. Kenuray ti apu mi alakay. Anyan niya pan nakasurpresa mi di sumrek kami di balay. Ngamin manong iti lamisaan ngayong kampanganan. Adda digiti nakaparabaw nga putahe. Adda tinula a manok. Keng kastamit ten pansit. Adda pa'y dadakkel nga soft drinks pakiramanan tinapay. Inmandar ni Lulo nga sumango tayo amin tagsasango tayo. Ag-celebrar tayo nga uredat da tayo. E di pa nagturpos ni Alvin. Ken kablaawan tayo ni Alfred. Nga isuti nang ituloy ti responsibilidad dahil dinaganak kadakwada. Mangantayon. Kinunanak nga rinibin na ni Alvin nga nagtugaw iti pungto ti lamisaan. Idinto nga da kami ket titilawlaw ti lamisaan. Wen kabsat. Urayak lang nga makalwa iti daydi agundaway. Surat ni Alfred pagyamanan tayo digiti sumaganad ni Mr. Jewel Centillas iti lahay na Maui Hawaii onopre durupan iti Wayanay Hawaii ni Mr. Wayne Rombawa iti San Jose California ni Friends Jose iti South San Francisco California Juanito Moller Fariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas Ilocos Norte Mili Espiritu manibod ti Iba Beach Hawaii ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii Miss B. Fiesta di Honolulu, Hawaii, ni Carmela Walker di San Diego, California, ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, Erlinda Fermin Hood di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, ken di CB Farm, Kalawagan, Belisario Farm, di Bares Besdingras, babaen kada Mr. and Mrs. Dado Belisario. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon, ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalakla kadigiti lakuda, ngem na nga to ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply, masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana da serbisyo kasti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadagiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti nga isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka apresyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, masarakan iti Batak Road, paset ti Barangay 16 San Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi.
Filabenius Beauty Parlor ket makasapol ka rin beautician sa lalaki man menu babae. No kalikago myo ti may empleo. Magipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paser ti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari ni Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocandia Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukwakin ni matmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Tayo ba ni Compadre Ray Mandak Aquino dito Estados Unidos nga manarimaan ti panagbuya na kada tayo. Thank you very much, Compad Ray Aquino dito Estados Unidos. Da Mr. Jose Agadjer Jr. ken ni Mrs. Gloria Agadjer dito Canada. Thank you very much. Iti kanayon na panagbibuya da ni Jocelyn De Luna manibura video Metro Manila. Ken subsabali pa nga viewers tayo iti dito nga kundaway kang ronana ken ni Mark Tariga Giyang. Sublihanan tayo ti surat ni Alfred. Kalpasan ti ba nagturpos ni Alvin iti high school nga naglabit daragsak ken liday. Manong Robert. Dito'y nga nagpanunot akon when maturturan ti panunot ko no sa dinno ti pangalak. Iti pag-enroll ni Alvin para iti kolehiyo. When kabsat, makaumanay nga ta, di kiti matiggada, kiti pa nagburas ti mais. When nanyaman na trabaho iti kataltalunan. Maurnong ko nga tati, pag-down na iti eskwela. Ket into no addan iti kolehiyo. Makabalinak to nga ta nga, tiggiden tinaldaw nga kasapulan na. Dagiti projects, when no addan to dagiti contributions, when no anyaman. Maisakat nga tatibagik. Saludsud ko pagayam ko. When? Saludsud nga dya kamun sa dinnoy ti pangalaak iti sungbat. No diket maasot ti agsasaruno nga naunegasin na ay Manong Robert. Malim nga agpanpanunutak manen tinaodeng. Limabas ti maysa kadigiti kapatadak nga saan metten niya agad adal ken masansan niya kadwak nga magitrabaho iti talon. O Alfred, agpanpanunot ka manen. Nakadadayo manen ti turong digiti matam. Nauneg manen ti pampanunot man niya. Kinunana. Ay, saan met ngem? Malaglagip ko laeng ti basit nga masapulan. Ti basit nga masweldo tayo na makitrabaho tayo ti talon. Dandari saan nyo manay nga agserbi ka tayo saan ka di. Kinunak. When? Gusto ka. Ngima mo into no umay alawas. Agluwasa ka mapanidya Manila. At dati kabagyan mi nga agtrabaho iti maysa nga paktorya ket makasapul da kano iti adu nga lalaki so nga
rekomendak ti bagi ko na di maibaga na. Anya ti trabaho. Faktorya ka no iti tsinelas. Mabaling ka no nga agisupot. Mabalin nga. Basta, ado dito imbaga na nga kasapulan da nga trabaho. Di mula ka di maibaga nga. O umayak. Wenno itugot nak. Kinunak. Ama na. No kahit mo. Bagbaga ka rin, ti may isa ka rin, ti karuba tayo ngem. Sang kanumit na palubusan, ti amakin inana. Ta, nariribok ka no ti Manila. Ken may isa, hantay ka no anaruam, tinusang ano ka. Ano nariribok ka, kit liklikam ti riribok. I-konsentrar mo ti trabaho. Kinunak. Talaga nga kahit mo ti umay. Agkuyog tanukwan. Mangisaritak to ka, dagiti lulukin lulak ta. Dumawa ta kiti pagplete ka. Bukas pagarigan ken. Isaritak nga kitain dati kabsat ko nga ni Alvin. No saan niya gapukin ni Alvin? Oray mit sa anak ko maya. Naikarik namin nga pagtuluya kiti panagadan. Kinunak. Dakkel ti responsibilidad nga ingkarim. Ngimbay amta no makaawi dakket. Ibagak ka ni tatang ko tatawagan na ti kabsat na ta. Ibagak nga sumurot ka. Awan babawi ngamin bagat ti kabsat ti amak nga nadama ayabak tapno ti kastakit. Makumpleto ti grupo da iti nasao nga faktorya. When? No agsina ta dito ingkit mapana kong kadagiti naganak kininanang ta makipagpakaasiak nga pautangan da kiti pagpletek. Manu amin ti plete aya. Nasurok siya nga sa nga gasot ti one way. Ang imbasapol nga sobra amlat ta awan tumet peti masindadaan na sweldo ta. Sigurado nga addan tulat ta masapol ta. Adda ka di pagtarusan. Makitarus na pala iti uliteg ko imbaga namit nga isupay laing ti makam mo. Nasihat no kasta. Sige. Agawid ka nga ro din ta mapanwibaga kin itatang mo nga tawagan na ti kabsat naket. Ibagam nga sumurutak ta. Mapanak met tin iti ayan dalulo kin nilulak. Umuta nga ikikwarta nga pagpletek tap no makasurutak ken kay di Manila. Imbes nga nagtarusa kini pagtengan, dagiti naganak iti day dinanang. Mo na nga napanak iti balaymi. Aday Jenny Alvin nga mangisagsaganan iti lutwen na nga pangmalimmi. Alvin, nagsarita kami kini Pertoket. Agay ayab kano ti ulitig na nga DJ Manila ti mapanagtrabaho. Mapanta ka di manong? Kinunana? Saan? Agbati ka pailaeng. Mabuting sang agbati manong. Kasunulangin no, may saak. Sang ka madanagan? Mapanak makisarita ka dagiti. Naganak yan ni nanang na kitkitain da kawin no makipagyang kapela sa jay. Kinunak. Kitsikala hindi mapan. Ibatinak. Agbati ka ngem no napintas ti gasat ko sa jay. Ginggana iti panag-enroll. Ayabang ka sa jay. When no, pawitang kay ti pag-enroll mo. Kinunak. Angim. Kasla jacket ti mayadayo king kamanong. Kasla mapukaw ti pigsak na awan kay ti abay ko. Saan ka ngagbalin na kasta? Saan ka ngagbalin niya nalupoy? Masapul ngagbalin ka nga natibker. Amangan tan ngagbalin ka nga nalupoy ket maisurutak ngagbalin na nalupoy. Ket jak matungpal ti karik. Jak matungpal ti karik nga pagadaling kakabsat ko. So nga, tunuyan ta deta nga kariken, arapaap, babayan ti panagbalinta nga natibker. Maawatam, kinunak, nga dandani man ni nagarubos dagiti loak. Nagtunged ti kabsat ko nga mawan dagiti nagaon na balikas, manipo ti tingiwat na.
sinikandak iti pagpletek. Inikandak ti apo kalakay kinapo kabakit. Iti talugasot 50 a pisos. Matandaan ako na imanon. Nasuro ka sa nga gasot ti plete. Isu nga, makaumanayin dito. Binilbilin dak nga, agan anada kiti Manila. Ngamin ket nariribuk ka no alugar. Adu di kiti sulisog. Adu di kiti pasamak nga saan na mailawlawag. Adu di kiti nakarumrumen nga, aramiden ti tao, iti pada nga tao, iti nasaong syudad. Nagyaman aken, nagkariak nga, agsingsing petak iti nasaong nga lugar. Manong ko dita nga inbilin ko wenno. Inbilin ko pay laeng kadagiti kabagyan de di inak, ti kabsat ko nga ni Alvin. Nayatmet ti ikit ko nga isu ti kadwana. Ngamin kabsat awananday iti anak, iti asawa na. Ket nagkari nga mapandakat kadwaen, aglalo iti rabi. Nagyaman ak nga rod. Nadanon pagayam ko iti panagbiahek nga mapaniti Manila. Inarakop ko ti kabsat ko. Agsingsingpet ka. Kasti ko na. Agbalin ta nga natibker. Saan ta nga agbalin nga nalupoy? Tapnon ti kasta matunuyan ta ni arapaap. Pinikpik ko ti abaga na ket inarakop nakmet. Naginibbat kami ket dita nga binaklay kon ti basitabag. Nga nakaikargaan digiti arwati ka mapaniti Manila, Manong Robert. Nakadanon kami iti gayem ko iti Manila. Anya na pa nakasidsid na ako kabsat. Sa bali unay ti syudad, idagapuan mi abaryo, wenno basit nga ili. Naranyag ti aldaw, ngemkas la saan nga dumteng ti sipnget, gapo iti ranyag digiti silaw numadanon ti rabi. Kastoy gayam ti syudad, kastoy gayam ti Manila. Kinun ko na ti bagik. Nang rugi kami nga nagtrabaho, kabsat ko ket naipanak iti ayan digiti para bagkat iti chemicals. When agbagkat kami nga isirrek mi iti paka prosesuan ti panakaaramid digiti tsinelas. Daytoy kano ti pangrugyan digiti agdadamo ti kasla kargador. When mano nadadagsen digiti supot nga bagkatem nga ayan digiti nga chemicals. No ararigi kedi kasla kalanwang nga agarado iti nalawa kataltalunan. Agmalmalem nga tilaing pannangan no ararigen ti inanam. Nupay kasta ing karikiti bagik nga anusak ti nasa nga trabaho tapnon ti kasta adda maurnong ko para iti panagadal ti kabsat ko nga ni Alvin. Papagayam san tayo nga may lipas nga ibasa diti surat ni Alfred. Agbalay ginto nga ta. Makauma na ito nga ta, ti masapulan na para iti panangtungpal na iti karina iti amada pimusay, apagadalin na ni Alvin. Dahito nga sa ludsud kat pasungbatan, babenting kayo panang dingeg, iti panang ituloy ito yung panangibasa, iti surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Alfred. Ti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Kaya tayo di technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes tay amin na sa kapada, agyaman kam tinkay panagbuyakin panagdingig di programa Tina Palabas. Tina Palabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi.
Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.